For today's video, mga idol, eto na nga at mag-iigib si Kuya Carl. Uyog-uyogon mo an. Ayan na, mga idol, si Mading Sel. Aba, magpapasabay daw siya ng dalawang container. Kasi wala na daw po silang tubig. Ay, naku, nyako, Madi. Sige na dyan, sa kayanan dyan sa tangkal ni Kuya Carl. Ta maharok lamang kita arawang dai nagbagrat, sabi ni Pading Ede. Ano naman sana ngayaan? Huyan ngani ngaya, may duwa pa. Paano man ngayang duwa sana an ipaharok mo? Apat ngayaan. Uyog-uyogon mo, ah. Bata ngaya, naghukal ngaya ako digdi kan lukan. Mga isturbo ngaya ini. Ano ngayang duwa-duwahing container na apatan? Nyako, Padi, relax tabi, Padi, relax tabi. Ta an puso mo tabi. Hoy, yan naman si Prima. Ano nyako, Prima? May tubig ka pa dyan? Aw ngaya, Prima, oy. Mapasabay man lamang ngaya ako ki duwa. Ay, nyako, yan na dyan. Karga na dyan sa tangkal ko. Ha? O, yan si Prima. Hisos, agom ni Primong Rulay. Uyog-uyogon mo an. Na bagong blonde ang buhok, uyog-uyogon mo an. Siyempre, ta panabaon ang Primong Rulay. Huyan na ngani naman kita dyan. Sa Family Ibos, uyog-uyogon mo an si Manay Lydia. O, tatabi si Kuya Rodel, nakipagmaritisan pa kita dyan, mga idol. Kumusta na ngaya, Kuya Carl, nyako, okay pa man ang buhay? Nakakaya pa man nyako ang mga problema? Uyog-uyogon mo an. Oto si Manay Lydia, ako ngaya dai mapaharok sa imo, Kuya Carl. Mabumba sana ngaya ako digdi, o, sa bumbahan ka. Bahala ka nyako, Manay Lyd. Kung yan nyako, an muya mo. Digdi na ngaya ako mainom. Uni na ngani si pare ko. Ako ngaya, mapaharok ngaya, Kuya Carl, ta aram mo ngaya ako. Duwang semana na ngaya akong dai nag-iinom. Nyako, laga na nandyan. Ta baka nyako kon ma-dehydrate ka naman nyako kung dai ka nag-iinom. Isabay ta na, ano, si Primong Rodel, luminakaw-lakaw baga. Abi na naman ngayang harambugan. Huya na ngani si Ate Jima, uyog-uyogon mo an. Ako ngaya, Kuya Carl, mapaharok man. Ta dai naman ngaya kiinuman, sabayan naman lamang ngaya, inay, baka pwede pang may singit. Nyako, iyo, kayang-kaya. Diyan na ngaya ang bayad. Nyako, sige sana. Uyog-uyogon mo. Sige pa man dyan, ngalab-ngalab ni Kuya Carl. Ta yaon na kita dyan sa harukan. Kita nyo naman, napakaganda ng ating bukal na tubig. Uyog-uyogon mo, ah. Digdi tabi kami nag-aararok tabi kan samuyang mga pigdadaralaw, uyog-uyogon mo, ah. Pig-iinom na tubig. Kita nyo naman, napakaganda ng tubig natin dyan. Nakaw, nakaw, nakaw. Digdi kita po naghaharok oro-aldaw. Ayan, si Kuya Bot, digdi man naghaharok. Siyempre, gabos na mga kabarangay ta na yaon dyan. Aba, dyan kita po nagkukua kang satuyang inomon na tubig. Uyog-uyogon mo, ah. Siyempre, kailangan man. Ayan na. Oh, dai na magparangalab-galab dyan, Kuya Carl. Sige na, salpakan na yan, tanganing may arok na. Sige mo pan ngalab-ngalab. Imbis na makauli ka na, dai pa. Ta sige mo pan ngalab-ngalab. Sumahararok yan, mga idol. Matanan do ang tubig dyan. Nakaw, preskohon tabi, malipot-lipot. Malinaw ang tubig.